Azul fell-awen. 101 tamsirt i kenwi d kennemti. Tanemmirt-nwen imi d-teqqim yid-neɣ ay inelmaden a tinelmadin. Timsirin-agi i kenwi, i teqbaylit. Ass-agi yewwi-aɣ-d ubrid, neksa-d ad d-nemmeslay ɣef waddad amaruz n yisem. Addad amaruz, ma yella tecfam, yeqqen kan s isem. Amyag, tazelɣa, tizelɣiwin, neɣ tinzaɣ, neɣ imerna, ur ten-teɛni ara temsalt. Addad amaruz-agi yeɛna kan isem. Am wakken llant di tmeslayin nniḍen, tella tewsit n yisem, ma yella d amalay neɣ d unti, yella umḍan, ma yella aṭas neɣ drus, ma yella yiwen neɣ aṭas i yellan. Tella tɣara-agi tis tlata, ulac-tt di taɛrabt, ulac-tt di trumit, tella kan di tmaziɣt, dɣa taqbaylit. Dagi, d isem i yettbeddilen tazwart-nni-ines, ilmend n wemkan yeṭṭef daxel n twinest. Ad t-nesqucceḍ yiwen yiwen, tebɛet-aɣ-d. Sya ara nebdu asqucceḍ-agi, ad wen-d-ɣreɣ cwiṭ n uḍris akken ad t-id-tarum. Syin akkin, ad nesqerdec tamsalt-agi n waddad amaruz. Slet-d, arut ar ɣur-wen. Wagi d asefru n Waɛrab Sexxi i yecna neɣ i tecna terbaɛt n Imberbanya. Nekkni di sin. Arut ar ɣur-wen. Teqqar tezlit: Nekk d kemmini d yiwen, neɣ d yiwen yebḍan ɣef sin. Yal wa s wayeḍ i ttidiren. Nekk d kemm d adfel yefsin, tikwal d adfel yessaɣen, neɣ agris ɣef tɣaltin, tikwal d ajajiḥ yuɣen. Am igenni d yifer, am wid yurǧan myufan, am udfel akked wedrar, am wid yeffuden swan, am tayri netta d sser, uqbel ad nemẓer myussan. Am igenni d lebḥer, wa deg wayeḍ i ttbanen, am ttejra nettat d uẓar, wa deg wayeḍ i ttidiren, am tmurt akked wenẓar, am wul netta d idammen. Am yiccer netta d weksum, xas mxalafen d yiwen, am yisem akked wedrum, llan kan ad mlilen. Am yirden akked weɣrum, llan kan ma yella dduklen. Ihi tazabut tebda: Nekk d kemmini d yiwen. Arut. Nekk d kemmini d yiwen. Nekk d kemmini d yiwen. Uɣal s izirig ajdid. Neɣ d yiwen yebḍan ɣef sin. Neɣ d yiwen yebḍan ɣef sin. Nekk d kemmini d yiwen, neɣ d yiwen yebḍan ɣef sin. Neɣ d yiwen yebḍan ɣef sin. Yal wa s wayeḍ i ttidiren. Neɣ d yiwen yebḍan ɣef sin, yal wa s wayeḍ i ttidiren. Yal wa s wayeḍ i ttidiren. Nekk d kemm d adfel yefsin. Nekk d kemm d adfel yefsin. Nekk d kemm d adfel yefsin. Tikwal d adfel yessaɣen. Tikwal d adfel yessaɣen. Tikwal d adfel yessaɣen. Neɣ d agris ɣef tɣaltin. Neɣ d agris ɣef tɣaltin. Neɣ d agris ɣef tɣaltin. Tikwal d ajajiḥ yuɣen. Tikwal d ajajiḥ yuɣen. Dagi tfuk tseddart. Taseddart tis snat teqqar: Am igenni d yifer. Am igenni d yifer. Am igenni d yifer. Nuɣal s izirig ajdid. Am wid yurǧan myufan. Am igenni d yifer, izirig ajdid. Am wid yurǧan myufan. Am wid yurǧan myufan. Am wid yurǧan myufan. Am udfel akked udrar. Am udfel akked udrar. Am udfel akked udrar. Am wid yeffuden swan. Am wid yeffuden swan. Am wid yeffuden swan. Am tayri nettat d sser. Am tayri nettat d sser. Am tayri, am tayri nettat d sser. Uqbel ad nemẓer, uqbel ad nemẓer nemyussan. Am tayri nettat d sser, uqbel ad nemẓer nemyussan. Uqbel ad nemẓer, uqbel ad nemẓer nemyussan. Dagi tfuk tseddart tis snat. Ad neḥbes kan tazabut dagi. Bɣiɣ kan ad tegrem tamawt tura, ma twalim akka aḍris-agi tura, ad tegrem tamawt i wawal-nni ur turim ara akken ilaq, i ixuṣṣen, ad ten-tarum, ad ten-tesqerdcem gar-awen d yiman-nwen. Syenna, tawwurt telli, arut-aɣ-d akken nerr ɣef yiseqsiyen-nwen. Tanemmirt-nwen, ar tikkelt nniḍen.